Start. Hi guys, welcome back to my channel. Tuni hin phat masa viewers ho request a konin makeup hin bol in ti hi ahin, hijeh chun tuni hin ka thip lou vangin makeup jong ka bol thei thou in, hijeh a chu tuni hin makeup hin bol diu ahin. Ama hi le tuni ka model di ahin. Ipi hung so doh vang kei poi jong le thanom tah na veu hite. Oh, okay. Apatna pen hi le, ahi le primer ahin. Hiche kinu hi ipi ham iti ahile, hiche inu tenga ahile, mai hi makeup ichan ham khat a, tamtah inu vanga, ibol vanga, ima hi se thei lou ahin. Aban teng le hiche hin dark spots ho jong ahin sel di ahin. Okay, ana veu hite. Hiti hin amai jousea hi nu ding, hei milum sah lou ding, ha vang ha nu behseh lou ding ahi. Makeup kiti hi het diu khat chu kihoisahna ahipon. Manipur sunga dinga hetthei mama beautician minthang tah Jenny Khurai in aseina bang chun, makeup kiti hi kihoisahna ahipon, ahivangin mihem hi imel, ima hi athen satsat a ikihoisah jinga ahile ilung jong anom e ati bang chun, numei hitah ta, pasal hitah ta. Tuhin apatna first step, apatna first step ikhat, primer chu kanu chai tan. Tua hi abana kahin man di hi ahile foundation ahin. Foundation hi inu di dan u hi, hin sei ta di leng, mo nu nu thei hipoi na. Mi vom khat jong chu kang khat mo nu pi thei hipon. Vettuh ding, a skin color toh hoiche kitoh am ti hi vettuh ding. Tunin vang ama skin toh kitoh dingin, ama hi mikang ahin, hichepa joh hi kahin man di hi. Foundation hi ihet bang uvin brush a nu jong aumin, khut a nu jong aumin, hijongle kei khut a kanu le themkhat comfortable kahin, hijeh chun khut a kahin nu di hi. Ihet di khat lou chu makeup, foundation hi cream hi nakhut a nahin lahdoh jat hi nanu chai teitei di tina jong ahipon na. Ahung heavy val kha di, hijeh chun aval lou mai le nakhut langa hitia nathehdoh ding, ajou le hung val kha le chulai pet nabol di hi. Foundation brush a hin nu jing in kating. Ihet di khat u chu makeup ihi alhangpi hin eimite hin makeup ibol uva ahile imai bou ibol uvin, ingong lah a ahung vom ji tan. Ijemtia vet kah uvin lang angong chu nu teitei di tina jong ahipon, angong le amai kikheh val ahile, foundation themkhat nanu be thei u ahi. Amai chu themkhat ahung kikhe jep tan, ajou a pat in. Ama hi mi hoimo hi behseh pon, khi vang chu kikhe beh pon hijongle ahoina chung chuna ahoi be kit ta doi. Tuhin foundation kanu jou a look si hi hitan. Chua vang hi themkhat a change imacha hung um nailou maithei hin ajeh chu amit lah, anahkol lah, nose set hoimo ho kahin peh di ahin. Tuhin abana nachal u hitin tua ibol diu hi ahile, a eyebrow hi in draw diu ahi. Amitmul hi, mitmul draw dan hi nahet them, nahet diu kadei khat chu, iti sei ding ham, mitmul alet man a hi kihoi ahipon. Mi kimkhat mitmul alet a len ahi vanga, ahin kidraw thu ahile, amit mai jing jing ti khat aumin, amit toh kitoh toh a draw ding ahi. Tunia ama hi gasei dingin chapang ahi vangin, amitmul hi atam thou nan hijongle kahin hapeh jou lou ding ahi. Aban teng le mitmul a dinga hi black kadei pon, brown color chi hi, brown hilou le chi golden brown kiti ho, adang dang ho, themkhat brown color lang side ho, chilang family ho hi nu ding kadei in. Hitia hi lah ding. Nanu masanga nakhut a hitin theh in lang ajeh chu hat val kha ding ahin, hiche hi nahin peh toh ding ahi. Abana hi eyebrow amitmul a hi, achunga hi avom jep khat kahin chesah kit ding ahi. Hiche hin a line ahin peh to ding ahi. Tuta di dingin hichan hin ga khongai utin, ajou teng le amitmul ho hi final touch kahin bol ding, chuteng le chun hung sohdoh ding te. Abana hi, hi ahile. Eyeshadow kahin peh ding ahin. Eyeshadow jong hi amit toh kitoh vet angaiyin. Akan mana chu blue ahilou red mo nunu thei hipon. Amit toh kitoh ding, ama akuchu toh kitoh ding vet angai. Tuna ding hin ama hin vang, ken color hi ajou a mama brown kahin deilhen peh in. Hiche hi kanu masat ding ahi. Hiche hi achunga hitia nu masat angaiyin. Abana hiche hi achung pa hin, anoi pa hi themkhat avah dingin thil khat hin nung kating. Avah jep dingin. Eimite hi ilhangpi uvin imit hu aneuvin, chinky eyes ngen nei tabang ihiuvin chujeh a chu. Eyeshadow hi ken kei deidan in vang kitampi jong la khoh kasapoi kati ahi. Meitei ho kol ho chu ahile amitmul, amit u alen thei in, amit u ahoi thei in. Themkhat apeh u jong le kihedoh ahin. Eimite vang hin themcha cha ipeh le bol lou umlou tabang ahin. Hijeh chun ibol ngal ngal hoidohna teitei dinga ibol u ngai. Shadow kapeh peh a noiya khel ho chu kang kang a hitia hi thei mang ding. Anoiya hitia aval ho hi highlighter a kapansah pei pei ding ahi. Two in one ahi. Tua hi eyeliner peh phat ahitan. Tua hi eyeliner kahin kaipeh ding. Chujong hi ama toh kilom vet angai. Mit sing ta. Mit ha hi to. Hichan hi. Chai phot ahitan. Na mit ha na hi to. Tua hi, na ko suh jum na. No set pi phat ahitan. Hiche pi dan hi, ajo khat le lampi la a nungah ho ka vet ahile. Soi dang dungin loi kita bangin hin ka kaidoh jiuvin tunin hoitah in hin veuvin lang ka thim e ka tina ahipon. Kei a kona themkhat beh nahin jil be thei u le ti thu ahi. Chilanga pat a hin lah ding, hitia hi. Hitia hin bol ding. Hitia hin kailhah ding ahi o. Anoi lang jong neh behseh lou ding, achung lang jong hilou ding. Aban teng le akitoh lou ahile, ikhut a hitia hi loi thei ahi. Amit jong gotan khat ve hah ti. Okay, ahoi tan a. Tua hi abana ibol ding hi ipi ham iti ahile, mitmul tu phat. Chu eyelash hi bazar a jong akimu ngai da. Chu eyelash hi bazar a jong akimun. Sorry, kan khehsah in tua hi kan tu ding. Chu kan tu jou teng le tua looks to chu ka tu jou a looks a kikheh dan nen vet diu ahi. Gam hi hitia hi nano diu. Atam behseh a hijongle mit ho hung bal the thu ding ahin. Hitin choi uvin lang second 5 tabang hitin sem leu chun. Mit sing ta, mit sing ta. Mitmul hi het diu chu ito teng ahile, aning lang sanga, anah kom lang, amit, hiche lang aning pa hi joh inei ahile, imit hi ahoi thei in. Hahna hi toh. Chomkhat koi den ding. Tamjo chei hitan, ajo a kahin sei, amitmul hi a finishing kahin bol ding ahi tua. Abana hi hile. Abana hi, ahi ahile highlighter kahin pe ding ahin. Chi themkhat ana aku hi, ano set alang nia kapeh vanga chi hin ahin suhsang ding, aban teng le ivet teng le aglow na ding ahoina ding ahi. Hiche hi ahithei chana tampi louvin apha in, itampi val ahile, avet hoi pon. Hiti hi, hi ding ahi jingin. Tuhin chailam mano hitan, namit hah, hah ti khat ve nau. Hah ta. Khoi ta, khoi ta, khoi ta, khoi ta, khoi ta, sing ta. Hah ta. Mit hah te. Tua hi abana hi blusher kahin pe ding ahin, cheek a kinu ho khoi hin, ibeng suhsanna ti ho khoi hin. Tunia vang ken asan kadei be pon, ama makeup toh kitoh dingin achunga pa hi kahin bol ding ahi. Te. Kihi ahithei chana, chilai amai gu a hi pe ding ahin, abeng lai tah a ipe ahile. Chhota Bheem a chun kitoh khun hung kilou ding ahin, abeng lai tah a hi pe lou ding ahin, ahithei chana. Ijemtia asan, themkhat beh san hen nati ahile, khat penpen nakilhen thei ahin, ken vang tunia dingin, chilanga hi pink hi hin bol ing kate. Ban le, ihet diuva kadei khat chu, contouring akiti teng ahile hin, mai jouse toh hin kitoh lou ahin. Amai gong ho khu contour ibol ahile, ahoi dih pon hijeh chun, amai shape toh kitoh a bol ding ahin, ama hi agon jep jeh in, ha vang kahin ha bol lou ding, hijongle themkhat vang kahin pe ding ahi vet hoina dinga. A color hi, hiche brown hi kahin lheng kit in, dark brown, hiche hung hin tin. Alu chunga jong hitia hi pe ding, pe jou teng le, akhalhanga jong hi ding. Avat a, ahat a hitin thi in lang. Aban teng le, aninga jong hitia hin chesah thei ahin. Aban teng le, chilai jong khatvei hin chelhahsah ding. Chilai jong chelhahsah kit ding. Hitia hin bol ding. Abenga hitia hi hung suhche ding. Hiche hin imai asugong in imel ahoi ji tan o. Aban teng le hiche blusher a jong hi kahin pehna chu nitah a um in kanu theina na jeh chu. Hiche jong hi adup din adei uva ahile model ho tabanga. Chilai a pat a hin nahin lah diu, hitia hin natou bol diu. Hiche a cheekbone chilai kah bou a hi nu ding. Alai tah a inu le jou a kasei banga Chhota Bheem a Chutki toh nakilo diu ahin. Chutki katin ngaidam, Chutki, Chutki, Chutki katin ngaidam. Aban le, hiche amitmul le eyebrow, eyeshadow kikah a jong hi highlighter peh angaiyin themkhat avet hoina dinga. Ha vang ha nu lou ding. Hitia hi ol ol a peh ding ahi. Achaina lam mano ahitan, press powder kahin pe ding. Hiche hi hanu lou ding, ihanu le ko kit ding ahin. Hitia hi ol ol a pe ding. Amai jouse a nu ding. Ha vang hanu lou hel ding ahi. Hitan, angong lah jong hi nuin pha kasa in. Ajeh chu kasei banga chu jou a, imai, maipung abah a, ingong meithal abah jongle hithei behseh lou hin kihoisah kiti chu abona hin angai. Hichu hintin, tua hi lipstick. Tuhin, achaina pen, hiche hi lipstick hi kahin nupi ding ahin. Lipstick vang hi kei a kon seriously, kei in vang lip liner kikai ho hi kadei behseh pon na. Nadei uva le nakikai thei u ahin. Tunia ding vang kahin kai da jing kating. Hiche color hi a makeup toh kilom dinga kahin bol ding ahi. Tuhin, mitmul che kem nas. Mitmul i che kem lou le mel ahoi thei pon, hijeh chun, amitmul hi kahin che kem ding ahitan ahi. Mit sing. Ha ta tu chun kang chan. Hi, hoi jong hoi behseh jeh hin kabol chim pon, amitmul hi kahin thah kai kit ding ahin. Amitmul hi, ken mitmul vom kadei jeh in avom mong mong a kanu ahin. Isopi Meitei ho dih dih khun inting vom banga kinu jiu ahin. Chuti lom lom vang chun kadei pon, hijongle themkhat. Mitmul hi avom ahile, imai ho asuvah in. Mitmul peh jong hi athua thupi ahin. Tua hi, amai hi highlighter hoitah a peh angaiyin, achung lah jong hi, hiti bou a hi kichai ding ahipon. Achung lah jong hi ol ol a hitia hi peh ding. Chuin amit ahin suhval ding, amit hung hoi ding. Hiti hintin, amit noi jong peh ding. Aban teng le, anahku jong chulai jong hi hitia hi peh ding. Aban teng le, chulai lah jong hi hitia hi peh ding. Vo, hoi mong mong tan ahi. Ken jong hoi kasa tan ahi. Tua hi, amit noi a hin imacha kinu naipon. Amit noi a hiche color, hiche mama hi kahin nu ding ahin. Avom behseh jong hoi pon. Mit hah tan a. Achaina hi angong lah chulai lah jong hi, themkhat avah dom le glow jep ding adei ahile chu hi nu thei ahin, highlighter peh thei ahin. Hiche hin angong le alo le hin kibahsah ding ahi. Tua hi finishing spray ahin, NYX ti hi kamangin ken hiche hi. Hiche ahoi in, hiche kikap hi ipi jeh ham itile, hoina ding hiti pon, makeup ho hi a lasting na ding, alhouna ding, ahoina ding ahin. Makeup hi kibol a chomkhat jou a khel hah pei pei ahile akana pon, hijeh chun, hiche hi asot umna ding le, a glow hoina ding, hin ti. Mit sing ta. Oh my goodness. Tuhin makeup hi kichai tan. Tua hi asam hi ahile, ken vang sam kilha kadei jeh in, adu da hin bol da tang kating. Asam hiti ding. Hello guys, makeup tunia dingin hichan chu na kichai tan. Idam uva ahile next episode langa jong makeup hi khatvei nivei in hap kit diu ahin. Ka kipah in ka thepna na ka bol jong ahipon. Ka lunglut jeh a chutah le viewers ho a kona request khat le ni um jeh a ka hin bol hin tin, ka them e tia ka bol jong ahipon. Eina vetpi jouse na chung cheh uva ka kipah in, hijeh chun lungset tah in ka channel Jemipedia kiti hi nei support uvin lang. Nei tosot uvin lang, subscribe neina bolpeh uvin lang, share neina bolpeh uvin. Chusanga hoijo phajo vetnom umtah video tamtah ka hin bol jing ding ahi. Ka kipah e. Bye bye. Nei ngahpeh tauvin neo.